Ua faapopo o ni aso ua, ua le tuua foi aso folau. O le aso ma le filiga, o le aso foi ma le mataigatila. O le sa folau la o Samoa, manatu o lea ua ilo ulula. Ua faila tu i le ama ae taumuatasi. O lea ua faafeuluai, ua fetaui la fola o sao tupu. E ia te au le ava tele ma le migao e tatau ai. Ou te faatalofa ma ofo alofa atu i le paia lasilasi o Samoa ua mafai ona maua mai lenei auaunaga i luga o upega tafailagi. Po o fea lava foi le tafalalolagi o lo o nopiai ai, aemaise foi lo tatou atunuu o Samoa, ou te faatalofa atu i ona tupu ma ona tamalii, o tamā ma tinā, o matua tausi seia oo i fanau iti. Talofa, talofa lava. E afe foi se faamatalaga se i momoli le faatalofa ma le faamalo, faafeiloai foi le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o feoi o le Talalelei, o lo o punouai i le ao ma le po, e momoli talosaga i luma o le Atua, aua se manuia o lo tatou atunuu. E le gata i lo tatou atunuu o Samoa, o lo o ee ma papaaao ai, a o le taape foi o ana tama fanau i lea itu ma lea itu o le lalolagi. Ia malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. O le agaga faafetai lava i le Atua ua maua lenei laolao e toe faaauau ai le ta faasoa ma le ta polokalama o le maamanu lenei. Ou te avatu foi malu i puega ma faamalulu atu. Ua fai foi si umi o vasai le tatou polokalama ona o nisi mafuaaga le maalofia. A o le agaga faafetai lava e tuuina atu i le Atua, aua o Ia ua maua ai lenei avanoa taua. Mafai ai ona toe faaauau le ta faasoa, o outou silasila mai, o ou vaavaai atu. Ia tumau laia i le Atua lona viiga ona o lona alofa ma lona faamaoni. A o paia foi ma mamalu o le tatou atunuu, ia ou te manatu lava o le a taoto ia a o se alaoo. O paia lava e le popo i sau upu. O mamalu foi e le lanu i se vai o te utu. Aua o paia lava mai le vavau seia oo lava i le faavavau. O le aso la ananafi lea sa faataunuuina ai le polokalama masani a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia faapea foi ma le Au Tusitala. Fofola le fala ma faaalia i le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai mataupu e tatau ona faalauiloa ma faamanino i le faafofogaaga a le atunuu. Maua foi le avanoa e tuuina atu ai fesili a le Au Tusitala ina ia faamalamalamaina nisi o tulaga e le o i ai le mautonu o le tatou atunuu i le taimi nei. Na fesiligia foi la le tulaga lea e pei ona agiga i luga o upega tafailagi, se saunoaga mai le Afioga i le alii faipule ia Leatinuu, na ia taua ai e faapea, o le tapenaga o le anavatau a le SAP, ua i ai le manatu e toe faaauauina ai nisi o mataupu o lo o totoe mai le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi mai le paeaiga lea na se i mavae atu nei. Ia ma faaali foi se finagalo o le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Vaega Faaupufai, ma faaalia ai e faapea, o mea uma ua tusitusia ma faamaumauina, o mea uma foi ma documents o lo o i ai i luga le logo, le logo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o mea patino lava na ma mea totino a le Vaega Faaupufai. O le tulaga lena o lea e fia ave i ai se tatou faasoa ma tatai ai le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. O le tulaga lea ua i ai le SAP, ia ou te manatu ia masalo foi ua le ese lava ma se mafutaga foi lea a se tamā ma se tinā. Po o se mafutaga foi a le tama ma le teine ua faamutaina pe tetea. Ia pe fai le agaga foi lea a le tupulaga ua alu lava le tama alu le teine. A alu la ua tumamao mai ma valovalo mai. Fai foi lafoga. O lenei ma lena ua lalau mai. O upu faatauemu, o lafoga e faalumaluma. E, fefe lea mea a na leai lava au. E, a na leai lava au e le maua lou ofu vaevae pupuu lena e te mimita ai. E oo foi i le taualoa o aiga e oo ai i ai faamatalaga ma upu. Ia, se i vaai lava le tou aiga lena. A na leai lava au e le maua se tou faleoo. E alu la ae le malu. E alu ae tumamao ae tilotilo faamatatasi mai. E matau po o a mea ia e tutupu. E matau po o ai lea e te lua talanoa. E matau po o ai lea e te lua militino. E matau po o ai lea e te lua savavali faatasi. A tilotilo mai la ma iloa, ia ona oso lea o le fua. E oso le ita. A maua la le avanoa e feiloai ai ma mafuta o le tagata nei tou te militino faatasi, ia ona sau foi lea o le gasugasu, e lau mai lenei ma lena. E, aua e te pipii ai. Lea mea, a na leai lava au e le taulia. A na leai lava au e le manogi. Masalo e tai faapena le tulaga lea ua oo i ai le SAP. Ua pei lava o le i'a lavea foi lea i le matatao. Ua niniva atu lava ma tifatifa atu ma soasoa atu, soa ae le i'a. Ia, po o se i'a foi lea ua onaona i le ava niukini, ona tifatifa atu lava lea ma onaona atu ma fetoai ae ma lea amu. Semui ae lea amu, ia, ona tafiti lea ma alu i le atoa. A o le faalavelave, e oso atu i le atoa ae fetoai ma le isi amu. O lea la e tulaga faaletonu lava ma faalufesasi le SUP. Silasila foi, o a latou faalauiloa ma latou faatosina, o lea e talanoa i uilipaelo, o lea e talanoa i suo, o lea e faailoa ia iliafi ma moavao, ia aemaise foi o le totogiina o pili o fanau aoga. O le faate'i latou lava o mea ia e patino ia te i latou. A o lea e manino le mata o le vai i le silasila a le atunuu. O mea uma ia na afuafua mai i le poloketi o le miliona tala. Lea na ua faasafua nei i le atunuu, lea ua alalaga tagata ua maua ai le manuia ma le faamama avega i aiga. Afai la e saili se faamaoniaga, na o le tasi lava le Vaega Faaupufai lea sa faatauto i lalo o le faleie, na o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea sa Palemia ai Fiame Naomi Mataafa. Pau foi lena o le Vaega Faaupufai lea na taitaia le Faigamalo a Samoa mai le Paeaiga o le Palemene lea na se i mavae atu nei, ma le Vaega Faaupufai sa agaia le Malo o le HRPP. E le i taua ai se igoa o le SUP, ia po o le SUP, po o le Samoa ua Potopoto, e tusa ai ma faamaumauga i luga o le internet. O lea faatoa lesitala le Vaega Faaupufai o le SUP i le aso 30 o Me, a o le aso 5 o Iuni faatoa faalauiloa aloaia ai i luma o le atunuu. E faalauiloa la le Vaega Faaupufai ua maea ona faataape le Palemene o Samoa e sauni mo le faiga palota. O le ala lena e le faamaonia ai le lafoga o uilipaelo ma suo o iliafi ma moavao o le poloketi o le miliona tala o mea ia e patino i le SUP. Ia, o lea foi ua i ai le isi faaletonu. O le tufatufaina o le vaega lona tolu o le miliona tala, ia, ua faalua nei ona taofi. Na taofi muamua sosoo ai ma le fofola o le fala o le Vaega Faaupufai a le FAST ma le Vasega o Tusitala, faitioina ai le gaioiga lea. Ae oo i le vaveao o le aso na sosoo ai, toe sau le faasilasilaga o lea ua toe tatala, ona o le le mautinoa lelei e le Ofisa o lo o faagaioia lea vaega. Ia, na se i mavae atu nei foi i se aso o lenei vaiaso, lea foi ua toe faalauiloa ua toe taofi. Ia, o lea foi ua toe tatala. O lo o i ai le matamataita ma le finagalo le fiafia o le SUP i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le natia lena tulaga. O le ala foi lena o le taumafai malosi e fai se faiga ina ia taofia ai le poloketi o le miliona tala. Ae pau lona faalavelave, afai e taofi e le SAP le poloketi ma le faataunuuina o le vaega lona tolu o le tufatufaga o le miliona tala, o i ina e mautinoa lelei e le atunuu, o i latou ia na mafua ai ona le faataunuuina le tele o anavatau, o vaega o le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O i ina foi e faamautinoa ai i le atunuu, o le taitaiga a Fiame ua mafua ai ona malepe ma va le fogavaa ma vaeluaina le Vaega Faaupufai. O ia tulaga uma, ia o lea foi lava e tau atagia le fesiligia pea po o ai e pulea le Vaega Faaupufai. Po o i le itu o lo o i ai Laaulialemalietoa ma le isi vaega, po o ia te i latou foi. O lo o i ai foi lo latou manatu, ia o le mea totino lea o lo o taoto ia te i latou. Lea lava na matauina i le fonotaga a le Palemene i le aso 6 Mati 2025, lea na saunoa ai le Afioga i le sui usufono ia Olo, ma ia faapea ai, Talofa e i le Vaega Faaupufai. Le Vaega Faaupufai sa tau amata mai e ia o Leatinuu ma Fepuleai i le tausaga 2016. A o le 2019 lea faatoa ulufale atu ai ia Laaulialemalietoa. Peitai lea foi na tali manino le Afioga ia Laaulialemalietoa ina ia aumai ni faamaumauga e mautinoa ai o Olo, Fepuleai ma Leatinuu sa amataina le Vaega Faaupufai. Ae manino foi le silasila ma le maimoa a le atunuu. O Olo sa tutoatasi. O lana ia Vaega Faaupufai o le tutoatasi. O Leatinuu sa i le vaega HRPP, peitai na tuliesea mai Tuilaepa, ona sau foi lea tutoatasi. E leai la se pine faamau e iloa ai o i latou na amataina ma tau afuafuaina le faatuina o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O la foi e manino i nisi o saunoaga a Laauli, o ia lava ma nisi sa taulamua e tau amata le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Ia o lea ua tagisa mai nei i anavatau, a o lea foi e molimauina e le Afioga ia Mulipola Anarosa, o le toatele o i latou lea i le la itu, lea ua tuliesea atu ma le vaega, e le i ai lava ma se isi na i ai sona sao i le taumafaiga ma le fuafuaina o le anavatau. E leai foi la se mea o le a oo i ai se latou faasoa, aua e le i pau ai so latou afu. O le upu la fasa lea sa lalafo mai e le Afioga i le sui usufono, o lea o le a toe foi lava i le Vaega Faaupufai a le SAP. Aua foi o lea lava e fua, o lea lava e fasafasa mai i le poloketi o le miliona tala. E le o gata i ina le latou fasafasa, a o lea foi ua fasa mai i le faaauauina o le anavatau lea sa tapena e le Vaega Faaupufai aua le Paeaiga na se i mavae atu nei. Le anavatau lea e le i maea ona faataunuu ona ua va le fogavaa ua faataape faavave le Palemene o Samoa. Lea na saunoa manino i ai ia Mulipola, o le toatele o i latou, e le i i ai lava se latou maa e togi. A o le pine faamau foi lea e faamaonia ai, sa i ai ma o lo o i ai pea le faatuatuaga o Fiame ma le Vaega i le anavatau lea sa tapena i ai le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O lo o i ai lo latou talitonuga, o le anavatau lea a faataunuu, e oo faamanuiaga i aiga, e oo faamanuiaga i le nuu, e oo faamanuiaga i le itumalo ma le Malo, faapea le Ekalesia. O mea lelei ma mea matagofie lea e taoto i totonu o le anavatau lea e faaauau a le Faatuatua i le Atua Samoa e Tasi. A o lo latou sao foi lea. O le tele lava o le latou taimi e talanoaina ai le poloketi ma ona faamanuiaga. O le latou sao foi lea e faalauiloa atili le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma latou faamanatu ai pea i tagata lautele o le atunuu. Afai e finagalo ina ia manuia aiga, o nuu, o itumalo ma le atunuu, afai e finagalo e manuia le Ekalesia, palota mo sui faatutu o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le faigata le mafuaaga o le fuā, ma e le tau faailo foi le mafuaaga e fasafasa ai pea le SAP i anavatau aemaise foi o faamanuiaga o le poloketi. E mafua ona o lo o i ai tumau pea le alofa. E mafua ona o lo o i ai le talitonuga i faamanuiaga. O le gasegase lea e maua ai le SAP po o le Samoa ua potopoto, o le gasegase e uma le tomai o le alii ma le tamaitai fomai e le maua sona fofo. Aua foi o le gasegase e le o se gasegase o le tino ma le mafaufau. O le gasegase o le agaga ma le loto ua nuti moia. O le gasegase sausaulemu, faigata foi ona iloa. E ala ona iloa ua le manogi lau tausami, pe ua alu foi lou tino. Ae tatou tulimataia po o fea o le a iu i ai le gasegase o lea Vaega Faaupufai. Ou te manatu, ia, ua oo foi i le taimi e faamutaina ai le tatou polokalama ma le tatou faasoa i lenei itula afiafi. Ou te asuasu atu lava vaimalu i puega pe a i ai se upu po o se faamatalaga ua paopapa i lau faafofogaaga Samoa. O le a foi sou faaletonu ia e matua atu i ina. O le tatalo lava ina ia manuteleina lavasiga o lenei aso ma le lumanai. Ia maua lo outou soifua manuia, maua foi le ola ma le malosi. Le faasauni atu foi mo le aso Sapati o le Atua, ia ave i ai lo outou soifua ma le ola. O le a foi se avanoa, o le a se taimi e mafai ona tatou toe feiloai ai, o lo o i aao pea o le Tapaau i le lagi. A o lau tatalo mulimuli, ma lou faaaloalo tele, afai e le i subscribe i le tatou channel, manaomia lau fesoasoani, subscribe, like, ia ma share foi le tatou polokalama i nisi o aiga, uo ma e masani. Ia manuteleina lenei afiafi, faatofa atu ma lou agaga faaaloalo, tofa soifua.